Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tunin jong Sachomleng Official Channel a konin hetlouva kho aphat toh kitoh a thu um ho ana ngaikhom kit tau hite. Na ngaichai teng share, like, subscribe neina bolpeh cheh uvin tia kahung tau ahi. Tuni a dinga kigong ho ana ngai pan tau hite. Kuki nam min hi khel lou ding ahi. Eiho mitmo, eima ho phatmo jeh a Kuki nam min hi suhkhel toukhel kitho chu bolkhel len pen khat ahitai. Numei mittam ajol hat lang langa nom ho banga jo jo mi ajat jat pom le le thei nam mite chu konbah iti einuisat da diu ham? Hitobang nam mite chu government khat in ipi ti gamtum apeh thei ding ham? Kukite chun Kuki min athipi ding, Meitei ten jong Meitei min athipi ding. Hitia chu jat khat nam khat chun ajat anam min athipi ding mong ahi. Hijeh a chu ajat anam min thipi ngamlou mi khat chu mi lolhing lou tah ho ahiuve. Nam lamkai khat chun anam mite angailut ding chu athupi pen ahi. Achaina, tunia Kukite hatmona jeh, Kukite kitomona jeh hi ivet le achom lang behbeh pom ho jeh a ahi. Hetsah. Tuchung Meitei te Kuki gal sunga Kuki Village Volunteer, milham, student, sepai, et cetera kisukha ho jouse min chule kum, pa min, address, akisukhana jeh chule akisukhana nikho, akinthei pena details kiminphah cheng hi Kuki Inpi KSO District Block ho hihen lang, asopi loi le gol ho ahe he in, anoija contact number a hin inbox hin bol cheh dingin temna le hetsahna ahung kinei je. By Pauminlen Haokip alias Lenin, Legal Affairs KIM. WhatsApp number 9366562510. UT le SA thudol. Sir Jangmang Haokip, freelance journalist in ajih article khat hi achom lam tah in themkhat ga ngai u hite. Gal hi UT muna inei thei u le, tunia Imphal a nei le gou, thousands of crore man idalhah u hu imacha hilou ding ahi. Thinglhang lah dunga gam idalhah ho hi tupet in boi cheh chuh jongle, UT imu ni teng le baitah in kinungtou pha thei nante. UT umlou le, imu lou le vang, hiche kho tampi kidalha ho hi boi inte. UT imu ni teng u le, Kuki-Zo Land Police hung kisem intin, abanin Kuki-Zo Land Rifles hung kisem doh intin, khangthah apang thei jouse, tutua VV ho le samsao ho jong, insona service ihin nei cheh diu. Hichea kona chu bou, private army or thingnoi mi hi hung bei thei ding bou ahi. Achuti lou le, thal hijat ikhut uva um hi, thilpha hung soh lou ding, hung soh lou hel ding ahi. Tunia gal inei jeh uva, kingailu tah a, kithokhom ihiuve. Hiche hi ahoija hoi ahi. Hinlah gal umlou nunga, thal hijat hi ikhut uva aumdan khah le, ilah uva meikhu kitung ding ahi. Hijeh chun do or die dinmun ahitai, sopite. MLA ho, thingnoi ho, CSO ho, khohaosa ho, hiche kathusei hi nahetsau hinante, hinlah khoh kasah behseh jeh a nahetsau chu kahin velsei ahi. Jangmang Haokip, freelance journalist. Manipur Territorial Army Recruitment November lha le um ding. Churachandpur, Tengnoupal, Kangpokpi, Pherzawl, chule Chandel District ho, Tuibong Peace Ground opposite to Headquarter 27 Assam Sector Assam Rifles, Churachandpur muna, November date 12, 13, 15 le lhai ding ahi. Open ahin form fill up umlou ding, alhai ni ding le document ho jouse nakichoi uva, nagalhai diu ahi. Ni thum holiday kiphongdoh. Tuni a kipat ni thum sung office ho le bank ho jouse kikhah ding ahi. Ajeh chu Hindu te festival Navaratri jeh a ni thum hi chuti ahin phondoh u ahi. Achesa date 10 October 2024 nikho in sopi Benson Lulun chule nungah Nenem in Satang area VV ho gelkhohna jal in bongsa ahin thah uvin, hijeh chun achung cheh uva Pathen in vangbohna pe tahen. Keima Satang area manager, mess manager Tonggin Ngam Touthang. Office of the Committee on Tribal Unity, CoTU, Sadar Hills, Kangpokpi District Administrative Office, Kanggui. Kouna le hetsahna. Ahung lhung ding nisim 12 October 2024 Saturday 11 AM le Mailtile Cemetery muna nampi lunlai Pu Nehlun Kuki, founder KNF nampi dinga ahinkho achan nikho ahi toh lhona, CoTU Executive Department lamkai jouse, Area Defence lamkai jouse, program a jao dinga kouna ihin neiju toh lhona, ahung lou umlouva pan ilah khom soh kei diuvin hetsahna ahung kineijin ahi. Aphat kipat masanga lhung soh kei dingin jong avelin ikihetsah kit uve. General Secretary, Committee on Tribal Unity, CoTU. Hetsah, Kanggui le Lamka lang che ho kichih thei uvo. Joujang tik khel a Rongmei ho kho a check abol hoi lheh uve, ching thei uvin. US Navy pilot ho Israel veng bit dinga che ho amun lhung tau. Video a warplane ho lah a bah tabang khat jaokhu vannoi a dinga stealth fighter bomber hon hepu atiu. Northrop B-2 Spirit bomber kiti minthang chu ahi. Israel veng bit dingin khat bou ajao e tin ana thom hao hih beh un. Abol theina khu maithu hilou ahi. Tun seisoh man pou hitin, ihet thei ding uvin neokhat gasei u hite. Pung kah 20 val, vanlai jol a khosa thei ahin, asunga khu toilet le bathroom nom tahtah um ahi. Akhohetna khu fighter dang in amu phah lou, ahet phah lou jouse khu koima sol louva automatic a cockpit langa khu report lhung jung jung jeng thei ahi. Apoimona mun mun a ja dinga bomb chikim a weapon bay a khun akistock dimset in tekah nan a bomb poh lah a jao khat cluster bomb khu Beirut khopi noi tunnel a Muslim thingnoi khamul bembum kisel ho khu aumna mun u kap le alhun masang a khu, alhun masangin leiko vut intin tunnel alhun le pohkeh ding leiko sunga kelcha hon geh bang jeng ho khu avangpha loi in alas ati man bep diu ahi. S Lane. Hichan hin tunia thuso kigong akichai tai. Angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen, kakipah e.